abu-abu, teungku-teungku, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang nibak malam nyoe geutanyoe neubri keuseumpatan oleh Allah untuk tameuduek-duek, tamuasyarat dengan tema sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi, yaitu duduk membicarakan ilmu yang berkaitan dengan kepentingan hari-hari tanyoe, nyang mudah untuk tanyoe kheun uroe nyoe, meunyoe uroe jih takheun ilmu fardhu ain. Ilmu fardhu ain nyang na lhée macam, tauhid, tasawuf, fiqah, ataupun fiqah, tauhid, tasawuf. Nyang nibak uroe nyoe neusingkat dengan bahasa nyang mudah tanyoe ingat, tastafi. Tastafi nyan kon pengajian baru, tapi pengajian nyang na dari nek-nek geutanyoe, teuma watée nyan hana neuboh nan. Cuman boh tastafi nyoe supaya mudah bagi geutanyoe bék le that pertanyaan. Makna bék le that pertanyaan nyan peue-peue. Ureuëng nyang ka neuteupeue neujaweueb pengajian tastafi, berarti di dalamnya membicarakan tauhid, tasawuf, fiqah, ataupun fiqah, tauhid, tasawuf. Sehingga nibak malam nyoe, geutanyoe boleh untuk bertanya tugaih droeneuh teuma nyoe. Meunyoe jeuet lôn jaweueb, insya Allah tajaweueb. Meunyoe teukeudi han jeuet tajaweueb, ilôn pih han malée untuk lôn peugah han jeuet. Keupeue teuma lôn jak paksa jaweueb salah. Nyang salah nyan lôn payah lôn tanggong jaweueb. Maka nyang han jeuet tajaweueb, jai that mantong gurée-gurée geutanyoe dalam kalangan geutanyoe nyang insya Allah akan memberikan kesimpulan jawaban kepada geutanyoe supaya geutanyoe umat hana salah pemahaman dalam beribadat. Berarti jeuet tatanyong masalah tauhid, jeuet tatanyong masalah tasawuf, jeuet tatanyong masalah fiqah. Walaupun eunteuk kadang-kadang dalam pengajian geutanyoe neupeugah fiqah, masalah fiqah. Man watée neupeugah masalah fiqah, tanyoe taneuk teumanyong masalah tauhid, peue jeuet, jeuet, karena lingkupnya tastafi. Bèk eunteuk tapike nyoe hana mangat. Nyoe beuet pulan, ka tanyong puléh lé geutanyoe. Tapi insya Allah, ata nyan jeuet. Teuma meunyoe jeuet lôn jaweueb, insya Allah lôn jaweueb. Ngat leubeh mudah. Meunurot lôn, teuma meunurot ureuëng droe teukadang laén lom. Leubeh mudah pertanyaan nyoe neutuléh mantong jeuet ataupun WA. Mai kamoe meuneuk teumanyong langsong meuseuabiet, nyoe langsong cit tateumanyong. Cuman lôn lakée neutuléh mantong ataupun neu-WA keupeue? Kan han jeuet mat mi tanyong langsong. Ini untuk menghindari terkadang-kadang teupéh-teupéh, oh, sabab tanyoe nyoe na roh beuet tasawuf. Di ureuëng geutanyoe, watée geuteumanyong, geutanyoe peue nyang roh, geupeugah meunan. Kok roh meutanyong ateueh kok gob pih. Jadi nyoe keuneuk tanyong bupa hana malam bak biya ngat kumah hai keudeh awaknyan. Awaknyan na lam seumaji, nyan keu ateueh kumah gob, kumah geutanyoe. Hampai. Jadi ka lheueh barokon-barokon, watée ureuëng geumat miet geuteumanyong langsong, paih neuteumanyong, Geuteumanyong lé gobnyan, cit beukeunong huöm gob. Nyoe han göt. Ataupun meunyoe neuteumanyong bak keureutah, sabab meunoe tapeugah, kon reuncana tanyoe taneuk tanyong keu gob, tapi meunyoe geutanyoe teumanyong, nyan ban tamat miet tateumanyong, ingieng lé ureuëng jih tukang tanyong, nyan keuh kai lé tanyoe. Cuma meunyoe neutuléh bak keureutah ka hana peue-peue, hana itu saboh-saboh tuléh, meunan lah kira-kira. Meunurot lôn han, nyan leubeh seulamat, insya Allah. Teuma meunyoe teukeudi neuneuk mat miet teumanyong, hai jeuet cit. Tapi óh watée hana lôn jaweueb, nyan bék beuh lôn. Sabab ilôn meunoe, lôn timang-timang cit. Nyoe peue jeuet tajaweueb peue han. Artinya, kadang-kadang pertanyaan nyan jeuet tajaweueb, tapi han jeuet tajaweueb lam kawan ramé, artinya ada etika. Ada etika dalam bertanya, ada tata krama dalam menjawab. Semoga ureuëng syik-ureuëng syik kamoe bandum paham. Nyang ulôn tuan muliakan, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, para panitianya, beserta para remaja masjid yang sudah siap sedia untuk taadakan acara nyoe lé geutanyoe setiap awal bulan. Alhamdulillah, nibak malam nyoe dengan takdir Allah, dengan kehendak Allah, lôn rôh dalam salah seorang yang mendampingi duek-duek peugah-peugah haba teuntang ilmu deungon ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, ureuëng syik-ureuëng syik lôn, gurée-gurée nyang bandum, abang-abang nyang na inoe di Lueng Putu dan sekitarnya, ateueh keupeurcayaan keupada pribadi lôn, lôn ucapkan banyak-banyak terima kasih, walaupun masih cukup banyak nyang laén nyang meusti geutanyoe dahulukan. Teutapi lagée tapeugah bunoe, lagée neupeugah lé gurée, iradallah fauqa iradatuna. Meunyoe reuncana, na reuncana, teutapi reuncana geutanyoe Allah nyang peuna, Allah nyang peuteuntée. Artinya lôn seucara pribadi nyoe lôn lakée meu'ah, bak lôn rasa keudroe han cocok. Beutôi-beutôi hana cocok kon lôn peugah keu gura-gura, hana meurasa sang lôn jak duek inoe ikeue droeneuh. Lôn peuduek kitab, lôn jak baca sesuatu dikeue droeneuh. Andai kata nyang tabaca nyan nyoe lagée meutuléh bak kitab, tapi peurasaan lôn kadang-kadang ikheun ata nyan kon. Pakon kon? Han sép umu lôn. Ha, aneuk manyak. Ha, barô keuneuk taturi warna donya. Jadi takot-takot eunteuk hampa. Han sép peungalaman kadang bak lôn sampaikan. Di mana ada kekurangan-kekurangan nyoe, nyoe lôn tuan lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Terima kasih kepada mandum Muspika, Muspika Plus nyang na inoe di Lueng Putu, baik Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Danramil, dan segenap jajaran semuanya, kepada mandum Teungku Keuchik, Imum Mukim, dan Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pemuda, tokoh adat, dan tokoh yang ada di Lueng Putu, baik daripada kalangan ureuëng tuha ataupun kalangan aneuk muda, yang geutanyoe sudah siap sedia untuk tapeugét pengajian nyang barakah nyoe di masjid kebanggaan masyarakat Lueng Putu, yaitu masjid nyang cukup lagak nyoe. Ha. Nyoe berarti nyoe buet kecamatan, eh? Kabeh trok ureuëng. Bék kalon lôn likot. Malée teungoh gob. Nyoe berarti buet kecamatan. Ubena ureuëng inoe Lueng Putu. Nyoe malam nyoe meusapat mandum lam seumeujid. Man ék lôt, insya Allah. Sabab inoe Lueng Putu na dua macam ureuëng lagée palaén. Na manusia nyang masih berjalan nampak di ateueh rhueng dunia, Na manusia adak pat laén lagée nyan cit nyang ka neuwoe bak Allah Taala. Artinya na arwah-arwah. Malam nyoe hana peunoh ngon geutanyoe, insya Allah peunoh ngon arwah. Ha, meunan. Ha, nyoe that jai ka ureuëng nyoe. Berarti seluruh padum boh desa ilôn peuduek? Ha? Padum ploh boh desa? 43. Nyoe hai, hana kra, kok jai ureuëng nyoe. Hai nyoe baru lhée keu pertemuan, ka nyoe gurée. Ha, gohlom habéh geuteupeue. Ha, insya Allah nyoe bacut-bacut. Cuman meunyoe jeuet lôn tamah bacut, untuk watée tapeugah bak gurée, beurangkasoe gurée-gurée tanyoe nyang ka tajadwalkan, berarti pengajiannya tanyoe peugah lhée Isya. Teuma lhée Isya nyan ka maklum, supaya bék teujadi keukosongan, bék na timbul tanda tanya bak para jamaah, poh padub beuet, inahat tabeuet, nyan bék jeuem tukang kheun. Supaya bék bosan ureuëng. Pakriban pribadi meunurot lôn deungoe bunoe ka cocok. Berarti lheueh Isya geutanyoe sambong deungon zikir. Tanyoe tacok keuseumpatan bak peurtemuan dalam masjid nyang mulia nyoe. Nyoe bék tuwoe taniet iktikaf mandum nyang ka na keunoe masjid, bék tuwoe taniet iktikaf, saja lôn iktikaf sunat kareuna Allah Taala. Óh watée ka seuleusai tanyoe taseumbahyang Isya dan ka seuleusai wirid, ataupun wirid nyan akan geutanyoe sambong, wirid peue? Meunoe jeuet mantong meunyoe meunurot lôn. Tapi nyan meunyoe hana cocok, hana peue-peue. Untuk taisikan, tanyoe na samadiyah bulanan. Samadiyah ju. Berarti lheueh Isya, kira-kira ka beureh bandum, dang-dang gurée neutamong, kadang meunyoe gurée toe awai trok, meunyoe gurée jiôh, kadang teulat trok neubacut. Óh lheueh nyan kadang toe jiôh uroe nyoe kon gara-gara treb trok uroe nyoe teulat trok ngon awai trok kon gara-gara jiôh toe, jalan tukang kheun. Artinya macet nyoe han trok target. Ilôn biasa beurokon-beurokon dari Samalanga ataupun dari Jeunieb keunoe Ulueng Putu, siteungoh jeuem leubeh watée. Awai beurokon. Man lawét nyoe han trok lé. Sabab ka ramé-ramé ureuëng bak jalan. Man pakiban, trok gurée, tapiôh samadiyah. Peue keu padum goe takheun kulhu, keu sawa taniet, keu ureuëng chik maséng-maséng. Berarti tanyoe dua boh, dua boh agenda tiep malam Senin awal bulan, kita ada dua agenda. Agenda pertama, samadiyah bersama untuk ahli keluarga droe teuh. Meunyoe teukeudi ka trok gurée, padum goe takheun nyoe nyang tukang seutôp jeuet. Seutôp samadiyah tu, nyang tukang seutôp samadiyah ataupun tahentikan tahlil ngon neutamong gurée. Berarti piôh. Nyan insya Allah leubeh beureukat. Mak tanyoe, ayah tanyoe, ureuëng chik geutanyoe nyang na dalam alam barzakh, tidak ada harapan lain bak aneuëk ataupun bak darah neuh nyang neukeubah inoe dalam dunia, keucuali hanya doa nyang patôt geutanyoe kirém keupada ureuëng chik teuh. Dan óh watée ka lagée nyan program, sama dengan lé geutanyoe harus terbiasa membawa sesuatu untuk saling berbagi sedekah. Sibuleuen sigoe tanyoe berarti sama dengan ka takhanduri thon. Taniet ju khanduri thon mak teuh, taniet ju khanduri thon yah teuh, tamé ie lah ala kadar. Ie barangkapeue? Peue keu tamé ie aqua dus, saboh ie aqua, saboh dus ie aqua nyan keu 15 ribée sagai. 15 ribée sira tajak, ka lheueh takhanduri thon geutanyoe. Tamé ju peue nyang na mudah, eu na kueh beu, tabloe kueh. Nyan kueh nyan ho tamé, tamubagi-bagi na. Kueh tanyoe ipajoh lé gob, kueh gob tapajoh lé geutanyoe. Begitulah. Nyang ata nyan dua kali lipat gandaan pahala nyang bermanfaat. Keu geutanyoe bermanfaat, keu ureuëng lam kubu cit dua boh bahagian. Nyang peurtama, seudeukah aneuëk keu ureuëng jak beuet, geutanyét pahala beuneujok lé Allah Taala keu ureuëng syik geutanyoe. Nyang keudua, lé geutanyoe takhanduri langsong keupada arwah ureuëng syik geutanyoe. Hana le habéh péng, 15 ribée péng, 20 ribée péng, ka seuleusai. Dan hana payah lapor geutanyoe. Mé ju saboh-saboh, dui saboh. Meunyoe leubeh ié beugi, takuba. Jeuet geujieb lé ureuëng uroe Jumaat. Dan jeuet neujieb lé ureuëng laén nyang piôh-piôh inan masjid. Tapeuduek ju ié bak taméh inan sampéng nyan. Soe nyang trok neujieb, soe nyang krak. Nyan insya Allah leubeh beureukat. Makna jih meunoe, nyang namanya beuet teungku memang lagée nyoe. Kadang ramé, kadang han ramé. Kadang-kadang di, kadang-kadang le. Kadang-kadang meunyoe teukeudi meunyoe beuet biasa ureuëng geupeugah, "Ilôn na beuet di gampông." Beutôi. Kadang-kadang gobnyan han geujak sabe-sabe. Lé ureuëng nyang hana geujak beuet, hana peue-peue, sabab na beuet pat laén. Teutapi na keunikan bak beuet geutanyoe, nyoe meunyoe cocok. Kita ada melakukan samadiyah akbar. Di masjid, lé ureuëng nyang geuteubiet dari gampông maséng-maséng, ho neujak, lôn keuneuk jak samadiyah keu ureuëng syik siat di masjid. Lheueh samadiyah, gak woe ju hana peue-peue, berarti gobnyan ka malém. Jak samadiyah mantong. Ha, artinya taduek ju tanyoe, nyoe untuk ngat mu'oh. Kadang-kadang ngon tapeugét nyoe ék ramé ureuëng teubiet. Hai meunyoe geutanyoe na mak teuh, meunyoe geutanyoe na ayah teuh, geutanyoe na aneuëk teuh nyang ka geuwoe bak Allah Taala ataupun na keuluwarga, apa salahnya sibuleuen sigoe ka lheueh na ureuëng pimpin, hana payah taundang ureuëng u rumoh, tabeudôh tajak geutanyoe untuk keunoe masjid jak samadiyah. Dan meunyoe cocok lom, lagée nyang lôn peugét idéh Jeunieb ateueh nama majeulis lôn. Sibuleuen sigoe kamoe na samadiyah cit, lagée nyang lagée lôn peugah inoe bak droeneuh. Geutanyoe tateurimong nama almarhum. Misalnya, nyoe untuk buleuen nyoe, soe nan, padum droe nan nyang tacok. Oh, 10 droe meuseue. Nyan sama deungon talotre. Lé ureuëng nyang neuyue samadiyah keu ureuëng syik gobnyan, neujok nan keunoe keue ataupun neulapor, nyoe buleuen ukeue neupuruh ureuëng syik lôn beuh. Teukeudi na seudeukah bacut lé geutanyoe, nyan ho tamé seudeukah, hai seudeukah dari keuluwarga, ho jok keu masjid. Tapaké untuk masjid. Man óh watée ka jai-jai keu, kon ka jeuet keupada wakaf beusama lom. Nyan saran, ide, meunyoe ék cocok. Oh, meunyoe hana cocok pih, hana peue-peue, artinya hana meusti. Maka nibak malam nyoe, sambilan geutanyoe taduek-duek, watée nyang neubi keu lôn, lé gurée geutanyoe, oleh keutua, oleh ureuëng syik geutanyoe, geubi watée keu lôn dan neubi watée keu geutanyoe bandum, para jamaah muslimin wal muslimat nyang ka beuhadir, berarti sijeuem leubeh kureueng menyampaikan materi, dan sesi nyang keudua na tanya jawab. Man padum minét bunoe hana neupeugah, geutanyoe imbangi meunurot keuadaan. Dan meunyoe memang gohlom tajadwalkan, geutanyoe nyang namanya ureuëng gampông, teuntée saja keusibukan na maséng-maséng. Meunyoe beuet bunoe ka cocok, pajan mulai trok gurée, dang-dang trok gurée bék syéh-syéh ureuëng, na doa beusama meunyoe cocok. Óh lheueh nyan untuk watée beuet juga beumeuteuntée. Piôh poh padub. Keupeue? Lé ureuëng kadang-kadang watée ka trok keunoe masjid, ataupun geuneuk jak u masjid, geuneuk woe, han geujak woe, sabab hana meuduek watée. Tapi óh watée geukira-kira keudroe neuh, meunyoe dubnoe watée tabeuet, meuseu sijeuem siteungoh. Sijeuem untuk baca materi. Siteungoh jeuem tanya jawab. Meunyoe tamulai siteungoh sikureueng, poh 10, selesai. Jadi ureuëng geutarget keudroe geuh, kadang geuneuk jak beurangkaho na bak acara laén, poh 10, gobnyan nyan ék jeuet neujak. Nyan kira-kira jeuet neujak, neujaklah keunoe u meuseujid. Mami kadang-kadang beutôi-beutôi peureulée jak ho laén. Andai kata hana geujak, gobnyan bék bertanya-tanya. Nyoe nyang ka lôn peugah nyoe, nyoe ka lheueh na peurtanyaan bak lôn. Sabab na ureuëng nyang ka neuteupeue sidroe dua, inoe malam nyoe, malam nyoe inoe Masjid Lôn Putu na beuet. Neutanyong bak lôn bak WA, "Abiya, beuet malam nyoe Lôn Putu nyoe?" "Nyoe." "Poh padub lheueh?" "Oh, na kuduek droe ku." Ha, padahai lôn kuduek lé ureuëng geuundang lé gob. Meuhai kuduek lé kuak woe. Ha, artinya hana lôn tuan bri jawaban. Na ureuëng nyang toe-toe deungon geutanyoe, kadang-kadang gobnyan na reuncana geuh laén. Meunyoe mungken geuhadiri, neujak insya Allah. Sama dengan meunyoe na peurtanyaan lagée nyan, adak buleuen ukeue, na cit peurtanyaan nyan. Ya, seumoga nyoe kon meusti ata lôn peugah nyoe bungkul. Neukira ju lôn malam nyoe roh lam panitia buet. Ha, lôn malam nyoe kon tugaih jak baca kitab ataupun kon tugaih jak peugah materi, teutapi malam nyoe roh dalam musyawarah. Roh lôn peugah lagée nyoe karena bunoe gurée geupeugah, lhée goe pertemuan ka meusigoe sampai watée. Kadang-kadang na ureuëng keuneuk jak, ya galak geuh. Puwoe woe teuk tau. Ha. Sabab nyoe nyang teukeudi meukaleueng-kaleueng ngon jeuem bola, beutatrong ngon geujak. Lé ureuëng nyang galak bola, meunan lah kira-kira. Sabab meunyoe buet duek lam seumeujid, memang hék. Brat hék. Pakon? Amphon desya. Amphon desya nyan hék. Nyang mangat, nyang hana hék, peubuet desya. Nyang cukup hék, bak tapeuglah droe bak desya. Ha. Pakon meunan? Lagée nyan lah tabiat geutanyoe manusia. Dan nyang lagak lom, saboh treuk. Jadi pengajian geutanyoe tema umum jih dari panitia nyoe beuna. Nan bukon pakon, bék lé gurée watée neujak keunoe roh neupeubeuet ata-ata thot. Trok lôn, lôn peugah adab-adab lam seumeujid. Meuteue, beuet buleuen ukeue. Geutanyong lé ureuëng nyang seumeubeuet, pat beuet? Hai beuet bak masjid. Tema, karena hana tapeugah adab-adab lam seumeujid. Tiep thon di teungoh, mandum-mandum adab-adab lam seumeujid. Thon keuneuk jak jak. Sang-sang kon hana bab laén lam agama. Nyoe masalah. Masalah untuk menarik, putra nani, pandangan, adakala rasa ingin tahu daripada orang yang ingin belajar. Maka meunyoe kana tema, nyan tema nyan putra tergantung bak panitia. Artinya nyoe tangieng suasana nyang na inoe lôn kudu, putra nyang payah peugah. Oh, nyoe bab nyang le that masalah lawét nyoe, bab taleuek peurumoh bak simpang lhée. Kiban huköm taleuek peurumoh bak simpang lhée? Bu bab taleuek, peue keu taleuek rajai, taleuek nyoe, taleuek jéh. Lé geutanyoe panitia tapeusibok droe tabacut. Ngat mupeue judul, telepon kawa. Putra nyang le masalah ikan tu lé nyoe. Oh, ka geupeugah, nyoe gata that le lawét nyoe ureuëng lakée surat fasakh tapi hana buku nikah. Ha, man pakiban, jadi meunoe. Ikamoe nyoe sukar bak memberi jawaban. Pakiban sebenarnya ketentuan nikah geutanyoe dalam mazhab Imam Syafi'i ataupun Ahli Sunnah wal Jamaah? Dalam mazhab geutanyoe, pakiban nikah nyang sah sebenarnya? Artinya pendapat nyang kuat. Jadi, óh watée kamoe puwoe masalah, tapeugah bak gurée nyang calon nyang taundang lé geutanyoe. Nyoe, Abu, Teungku, ataupun gurée kamoe, ikamoe nyoe sangat membutuhkan ilmu ala kadar tentang bab-bab, tentang masalah nikah. Sabab na nikah secara zahiriah, na nikah secara sirriyah. Pakiban sebenarnya nyang geukheun nikah nyang zahir, pakiban nyang geukheun deungon nikah nyang sir, nyang teuh nyang sah, nyang teuh nyang hana sah, nyang paih pakiban. Kon kana tema, watée neujak gurée keunoe materi kana. Dan nyan kheueh nyang tapeuék bak beurita Jumaat. Insya Allah malam Senin nyoe tanyoe beuet uroe Jumaat tapeugah pengumuman. Pengajian nyan, pengajian tasnafi nyang akan diisi oleh gurée geutanyoe Pulan. Deungon tema pengajian puléh, kon ka trok haba nyan lam gampông. Jadi lé ureuëng nyang keupingin tahu pasti akan trok. Nyoe cara untuk taundang ureuëng. Ya, meunyoe mungkin nyoe, meunyoe mungkin, beuna tema. Karena nyang yo teuh, nyoe maken treb beuet nyoe, nyang namanya beuet tanpa judul, maken treb maken mundur. Meunyoe paih-paih trok ureuëng, ramé ureuëng, kon gak deungoe beuet, gak ureuëng. Hai meunan, lôn jak lôn malam nyoe, na ureuëng tanyong meunan bak lôn, na namanya buku malam ya. Buet aneuk-aneuk manyak keunoe bak buku kunci. Hai kadang treb teupike meunoe, na ilôn lam mantong. Berarti ka gaéh peue nyan? Gak ngieng buku malam lôn. Gak ngieng buku ulôn lôn. Meunan lah kira-kira. Tapi ngon treuk nyan teukeudi hana, pakiban. Nyoe, sigoe treuk lôn lakée meu'ah, kon lôn jak tamah-tamah masalah, kon lôn jak kupayah-kupayah, supaya ngat na rasa punani, daya tarik bagi ureuëng nyang keuneuk hadir. Nyan meunyoe teukeudi beuet idéh Masjid Raya, beuet ngon Abu di Mudi, nyan tema langsong 2 minggu sigohlom trok watée pengajian, tema ka bertebaran bak media. Bab amar ma'ruf nahi mungkar, soe sebenarnya tanggung jawab, atas pundak siapa amar ma'ruf nahi mungkar itu diwajibkan. Jadi lé ureuëng nyang bertanya-tanya, soe, buet soe, pakon pulan, pakon pulen, pakon meunoe, pakon meudeh, pakon hana soe peureumeun ata nyoe, pakon hana soe peureumeun ata jéh. Maka lé ureuëng nyang geujak preh jawaban, supaya bék na keudengkian, hasut, ghibah, namimah di teungoh-teungoh masyarakat. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe kan meutiga-tiga peugah. Tabaca beurita bak HP, tacok jih keusimpulan meunurot até droe. Nyang beutôi pakiban. Maka nyan ata nyan peunteng. Meunyoe meunurot lôn, nyang lôn kalon-kalon, nyang lôn jak-jak, nyang lôn duek-duek, ata nyan peunteng. Peue peunteng? Pentingnya ada tema. Ha. Masa teukeudi masa lagée nyoe kan? Ha, masa teukeudi lagée nyoe pengajian dan zikir, tasnafi bulanan. Hana judul likot, apa teh hana judul likot? Lôn ulang sigoe treuk, bi teungku akan roh peugah ata-ata thon. Sabab ata beuet malam nyoe tanyoe kan hana teulapor bak gurée-gurée kan. Lé gurée nyang jak ukeue jih pih hana geutanyoe. Nyang ka beuet bunoe, nyang ka beuet buleuen ka likot, bapu. Bunoe na lôn jicuba tanyong. Nyoe kiban lé hi beuet. Hai, biasa beuet tasnafi. Kan meunoe maksud jih, na kitab. Meunyoe na kitab, na ka beuet. Tinggai tasambong. Ataupun pakiban. Karena hana jawaban, maka malam nyoe taci cuba. Seumoga beujeuet keu iéleumé keu lôn, beujeuet keu iéleumé geutanyoe pribadi-pribadi, beujeuetlah sebagai gambaran cara menata hati demi untuk mencari jalan yang lebih berarti untuk menghadap Allah Sang Pencipta Rabbul Izzati, bagi geutanyoe insani nyang mantong berjalan neubri keuseumpatan di Allah berada di alam duniawi. Udeb dalam donya nyoe. Udeb dalam dunia nyoe bukan sekedar kita berbicara mempertahankan kehidupan. Udeb dalam dunia bukan sekedar mempertahankan kehidupan dan membicarakan rezeki yang kita butuhkan. Bukan itu kehidupan. Hadir geutanyoe dalam dunia nyoe, kita punya tugas sebenarnya. Nyang tugas nyang na bak geutanyoe jauh sebelum kita hadir ke dunia, Allah lebih duluan memastikan tugas kita di dunia sebelum kita hadir ke dunia. Makna jih beuh, tugas geutanyoe dalam dunia nyoe, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Nyan berita dalam Al-Quran. Untuk apa kita hadir ke dunia? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," Allah menjawab. "Ya Allah, pakon neupeulahé lôn u donya? Peue teuma maksud hikmah tujuan, ya Allah, neupeulahé lôn u donya?" Allah memberi jawaban. Jawaban nyan gohlom na Nabi Adam. Tapi malaikat nyang teumanyong, Allah memberi jawaban. Nabi Adam gohlom udeb. Berarti awai neufokus lé Allah. Allah telah mentakdirkan yang bahwa manusia yang hadir ke dunia, Allah menciptakan makhluk yang bernama manusia, tempat mereka di alam dunia, tugas fungsi mereka hadir di dunia, khalifah. Peue lé khalifah nyan? Na tadeungoe-deungoe khalifah, na tadeungoe khilafah, macam. Peue khalifah, peue khilafah, peue khulafa, ataupun na bahasa nyang laén, ataupun na bacaan nyang laén. Peue khalifah, khalafah, khulafa, khilafiyah. Peue teuma lé beutôi? Meunyoe nyang meutuléh khalifah. Man nyang tanyoe deungoe-deungoe, biasa tadeungoe-deungoe, umat Nabi Muhammad ada daripada golongan sahabat. Di antara sahabat, empat orang sahabat ada yang diistilahkan dengan Khulafaur Rasyidin. Khulafa. Nyan khulafah nyan peue kalimat? Adakah dia itu mufrad ataupun dia itu jamak? Khalifatun, khalifataini, khulafa, berarti jamak. Artinya ada beberapa khalifah yang telah Allah Ta'ala pilihkan melalui pilihan-pilihan kebenaran yang berjalan di atas rhueng dunia. Apa tugas khalifah? Dan siapa khalifah yang sebenarnya? Nabi tanyoe memberi jawaban. Neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Meunyoe gata tatanyong bak lôn khalifah," lagée nyang na dalam Al-Quran, Allah neupeugah, "Lôn peuna manusia sebagai khalifah." Apa itu khalifah? Dan apa fungsi khalifah dalam dunia? Dan siapa sebenarnya yang berhak menerima amanah khalifah? Nabi memberi jawaban, khalifah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah, fahuwa khalifatu Rasulullah, fahuwa khalifatu kitabullah." Rupa jih nyoe khalifah. Soe khalifah? Kiban pengertian khalifah? Dan siapa sebenarnya yang menjadi khalifah itu? "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah." Siapa pun boleh menjadi khalifah dalam dunia. Yang jelas, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn peuna, neupeugah lé Allah, akan Aku jadikan, akan Aku hadirkan dalam dunia khalifah. Soe khalifah? Bukan hanya Nabi Adam. Siapa pun yang hadir ke dunia, maka kita adalah khalifah. Khalifah yang sebenarnya bagaimana? Amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Yang beutôi-beutôi khalifah dalam dunia nyoe, mereka yang menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar, dialah khalifatullah. Berarti Dia itu khalifah Rasulullah. Berarti dia itu adalah khalifah daripada Kitabullah. Khalifah, meunyoe bahasa Arab khalifah. Meunyoe bahasa tanyoe khalifah nyan peue lé? Penjaga. Ataupun penanggung jawab. Adakala pengarah. Meunyoe dalam bahasa terjemahannya, siapa pun yang mau mengambil andil dalam dunia ini untuk membicarakan amar ma'ruf, membicarakan nahi mungkar, maka mau tidak mau, dia itu adalah khalifah. Yang mengangkat kita sebagai khalifah bukan pilihan manusia, tapi Allah lah yang memilih manusia menjadi khalifah. Siap hana siap, geutanyoe ka hadir keunoe. Tatem ngon han tatem, geutanyoe ka trok dalam dunia nyoe. Seorang ayah adalah khalifah bagi keluarganya dalam bidang peue? Menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dalam keluarga. Seorang pemimpin, dia khalifah untuk rakyatnya, untuk melanjutkan misi dan visi dakwah Baginda Nabi Muhammad dengan tema amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan dalam Allah neupeugah, "Yanhauna 'anil munkar." Nyan beurita Al-Qur'an. Oi lôn han kutem, meunyoe han tatem ka salah jak tanyoe, bak soe taneuk protes? Memang tanyoe ka lahé keunoe donya. Geutanyoe ka trok uroe nyoe dalam dunia. Kalau seandainya kita tidak mau menjalani amar ma'ruf nahi mungkar di saat ada kesempatan berada dalam dunia, jangan salahkan Allah, jangan salahkan siapa pun kalau kehidupan kita dalam dunia bermasalah sepanjang geutanyoe udeb dalam dunia. Dari awai lahé, karab maté teuh tadi, karab takeubah donya nyoe tadi, tanyoe gohlom tateu'oh rasa yang namanya kebahagiaan. Kita belum bisa merasakan apa itu kenikmatan. Kita belum bisa merasakan dengan jiwa geutanyoe bagaimana yang dikatakan dengan ketenangan. Kenapa kita tidak tenang? Kenapa kita tidak bahagia? Kenapa hidup kita seolah-olah selalu dalam menderita? Jangan salahkan orang lain, kitalah yang bersalah. Kesalahan kita di mana? Allah memberi jawaban, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Berani kamu meninggalkan Allah, maka jangan salahkan Allah kalau membalaskan kejahatanmu dengan hidup serba kesusahan. Soe nyang plueng bak Lôn, geupeugah lé Allah, "Lôn balah gata, hai manusia. Gata talawan Lôn." A'rad nyan berpaling. Makna berpaling, tapeulikot amar ma'ruf nahi mungkar. Peue treuk lé amar ma'ruf nahi mungkar? Amar ma'ruf nahi mungkar nyan agama. Pakon na amar ma'ruf nahi mungkar? Kan nyan pertanyaan. Keupeue lé na amar ma'ruf nahi mungkar? Nyan lagèe ureueng teumanyong nyoe. Keupeue lagèe seumayang tanyoe lé Allah Taala? Peue treuk ka peunteng that seumayang nyan? Pakon geutham geutanyoe lé Allah Taala han geubi cok ata gob, han geubi pulan, han geubi puléh? Nyan teungku nama lain. Apa itu amar? Jalan menuju dalam surga. Apa itu mungkar? Jalan menuju dalam neraka. Tanyoe ka lheueh geuyue piléh. Pilihlah jalan untuk trok dalam surga. Jangan engkau memilih jalan menuju dalam neraka. Óh watèe geutanyoe tatinggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, berarti geutanyoe ka tatinggalkan agama Allah. Pakon roh meutinggalkan agama Allah? Karena kita tidak sadar. Kita tidak pernah tahu. Kita kok masih kurang paham agama ini sebenarnya apa. Peue treuk ilèe agama nyoe. Makanya miris keuadaan uroe nyoe. Ramé takalon masyarakat Islam. Ureueng-ureueng nyang na dalam Islam, seolah-olah walaupun mereka tidak mengatakan, banyak ureueng Islam uroe nyoe merasa hana nyaman dengan keadaan Islam nyang na bak gobnyan uroe nyoe. Kok bisa tu? Tanyoe ureueng Islam merasa tak nyaman dengan Islam. Apa yang sedang terjadi dengan kehidupan geutanyoe? Musuh apakah yang sedang berjalan di dalam hati geutanyoe uroe nyoe? Siapakah yang sudah benar-benar berkuasa untuk menghancurkan udép geutanyoe yang sebenarnya? Jawabannya, syaitan dan nafsulah yang telah menghancurkan rencana inti geutanyoe. Jak u donya nyoe, jak mita ridha Allah. Kita hadir ke dunia bukan mencari murka Allah. Maka uroe nyoe teungku ho nyang tangieng. Pat nyang tangieng, pat nyang tabaca, pat nyang tadeungoe, ureuëng uroe nyoe saling menyalahkan. Iék minyeuk nyan pih ka salah. Minyeuk ipeuék campli hana meuhai, salah. Ha, óh lheueh nyan iék minyeuk, iék campli, iék bawang, iék nyoe, iék jih. Tanyoe nyang hana ék-ék. Tanyoe treun bak-bak thon. Mantong taneuk peusalah? Oh, salah pemerintah. Ka beutôi, nyang piléh pemerintah nyan uroe nyan tho. Hai lôn hana kuteupue lagée nyan akai. Pemerintah pih jaweueb, ikée pih hana kuteupue kah meunan akai keuh. Nak kuteupue uroe nyan hana kutem cit. Hai teungku, hai syedara meutuwah, nyang bék salah-salah deungoe, bék treuk kana kheun keu lôn lom. Nyan biya kan geupeugah meunan na ibayeue. Soe nyang ka galak that jak bayeue keu geutanyoe? Tanyoe bayeue keu jih, hana teupue. Soe nyang ka bayeue-bayeue keu geutanyoe? Artinya, konteksnya, sebelum ini ada, Allah Ta'ala telah menciptakan semuanya. Nyoe malam nyoe, tanyoe nyoe beuet buet, nyoe tabeuet tauhid lé BO. Nyan Nabi nyang ka neupeugah-peugah nyan beuet buet lé. Nyoe nan tastafi. Nyan ka tatamong lam tastafi nyan. Ka. Nyoe teungoh tabeuet tauhid lé BO. Nyoe ka na trok bak tasawuf. Trok bak fikah ka abéh, ka jeuet wallahu a'lam. Ha, han jeuet treb-treb, han jeuet beuet treb-treb that bagah that malem. Ha, meunyoe bagah that malem, nyan bagah that abéh kitab, hana li ureuëng karang tu. Ha, tanyoe nyoe bagian beuet siat tamat kitab. Nyoe geutanyoe nyang kaya ék-ék beuet malam nyoe, nyoe awak plueng-plueng hidayah awai. Beutôi dah peugah. Nyoe nyang duek-duek inoe malam nyoe, peue keu inong agam sama. Peue sama? Nyoe tanyoe ureuëng beuet awai nyoe. Nyoe meunyoe tapareksa rata mandum geutanyoe na tatuléh nan bak dayah gob. Lheueh tacue buku gob dah woe. Oh, tadudoe ka payah tabeuet lom. Alhamdulillah, kita masih terpilih. Ka nyoe bah. Alhamdulillah, geutanyoe mantong geupuroh lé Allah Taala lam kawan nyoe. Igob na reuncana ilakée roh, hana roh-roh ilong. Ureuëng jak beuet, ureuëng gét dalam iéleumé Allah. Man ka teuntée gét ngon tabeuet, gohlom teuntée cit. Ih, ka gura lom nyang ka tadeungoe geupeugah ngon tabeuet gét, gohlom teuntée nyan. Sabab nyang peuteuntée gét ngon hana gét kon geutanyoe. Meunyoe tapeuteuntée keudroe tanyoe lom ka kuat beuet, ka gét. Nyan ka meuiblih geutanyoe. Sabab nyang peugah droe gét iblih ureuëng jih. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng tem ya, ureuëng nyang gét, ureuëng nyan akan geupiléh lé Allah pat tanda ureuëng gét lam donya nyoe. Ureuëng gét adalah ureuëng tem jak beuet, kareuna ngon tajak beuet taturi agama. Gét manusia ngon hana gét dalam donya nyoe bak turi agama. Ureuëng turi agama adak hana gét bak pandangan manusia, tapi gobnyan gét bak pandangan Allah Taala. Ureuëng hana jak beuet, adak gét that bak pandangan manusia, hana gét bak pandangan Allah Taala. Sabab nyang berhak memberi nilai kon manusia. Ka tajak beuet. Ék gét teuh. Nyan nyang tukang peugét geutanyoe ka geutanyoe. Nabi nyang bri jawaban, nyang peugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin," Nabi. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, berarti meunyoe tabeuet tanyoe ureuëng gét, ah?" Hai gét, hai Nabi. Man pajan gét? Nyoe tabeuet laju, pajan gét? Hana tatujan. Man sampai pajan tabeuet? Sampai pajan man? Han tajeuet kheun. Han tajeuet kheun nyan tanyoe tabeuet sampai buleuen pulan, sampai thon pulen. Han jeuet. Pakon? Lam Quran meutuléh, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah Allah, sembah olehmu, artinya beribadahlah kepada Allah. Kapan tugas ibadat ini berhenti? Hatta ya'tiyakal yaqin. Barô jeuet piôh bak jak beuet, barô piôh geutanyoe ibadat watée ka trok keumatian bak geutanyoe. Ka trok malek mawöt u rumoh, ka abéh ibadat. Han sah ibadat meunyoe hana iéleumé. Seumbahyang wajéb 24 jeuem. Limong watée sabé seumbahyang. Meunyoe seumbahyang sabé-sabé geuyue, beureuti iéleumé sabé-sabé peureulée. Meunyoe iéleumé sabé-sabé peureulée, hana watée geutanyoe untuk tidak belajar ilmu agama. Payah buet sabé. Oh, iéleumé seumayang geutanyoe ka jeuet teuh. Iéleumé kheun-kheun keu gob. Ka jeuet teuh. Nyoe jak beuet na mandum ngu. Nyoe meunyoe hana paih bak ulée teuh teungku-teungku taupat. Nyang ka lheueh geupeugah huköm i teungku, dudoe teuka treun beuet ka tateumayeueng. Kiban meunurot kah nyang geupeugah i teungku? I teungku nyan pih hana peugah laén. Hana uroe geuh nyan lagée hana kitab laén, ata tathot peugah. Nyang gurée-gurée taupat. Tajak beuet na sabé, mupat gohlom kureueng. Tajak beuet na sabé, kriet mantong lagée thot. Nyan kriet nyan peunyakét nyang na dalam até berkenaan dengan iéleumé tasawuf. Sampai pajan tanyoe tajak beuet, sampai gadôh kriet. Sampai pajan geutanyoe tajak beuet? Sampai beugadôh rasa cinta kepada dunia. Kop le peue ngu? Nang ka jeuet han seb tabeuet ngon sibuleuen sigoe. Nyan meunyo tabeuet sibuleuen sigoe ngu kan? Han seb jeuem, han seb jeuem tobat. Mah hana peue-peue, na beuet lam gampông. Man na le pahala jak beuet, le that han. Tapi, hai meunoe tapeugah le that han. Meunyo bagi ureuëng jak beuet nyan ka geuteuduek pahala. Lé awak nyang hana jak beuet, hana jikira le. Nang ka jeuet tapeugah le that han. Man hadara fil majlisil ilmi. Siapa yang hadir pada majlis ilmu, nyoe lagée geutanyoe jak-jak nyoe jak bak majlis ilmu. Putra balasan Allah Taala kepada ureuëng jak beuet. Siapa yang hadir pada majlis ilmu sa'atin, fi sa'atin, sa'ah nyan takheun jeuet sijeuem. Soe nyang tem jak beuet sijeuem, jeuet ngon han jeuet, pokok jih tanyoe jak beuet. Tajak taduek aju tangieng ju taméh teumeujid nyang paih keu tapét-pét ju nyan. Treun beuet awak wan. Nyang lé ureuëng pandai ka woe jak beuet, meuteungeut ka gob, hana peue-peue. Nyang penting lôn ka kujak. Sabab jak beuet nyoe hana nyang rugoe. Teungeut teungoh tabeuet geubri pahala lé Allah. Geutuléh pahala. Nyoe taduek lam seumeujid ka, na taniet iktikaf. Beuteungeut na pahala. Hana pahala tasimak beuet, na pahala iktikaf. Lheueh tajak beuet, teungeut, na pahala mantong. Pahala peue? Pahala teungeut teungoh beuet. Nyang meutuléh pahala jak beuet, walaupun teungeut. Kok mangat nyang bak Hasan Al-Basri, na ureuëng teumanyong bak, bahkan na ureuëng peugah gohlom roh nyoe, ibadah termahal adalah peperangan. Tidak ada pahala yang lebih besar selain daripada peperangan. Yang aku tahu, kata Malik bin Dinar, adalah pahala menuntut ilmu agama. Kenapa? Karena muprang ngon jak beuet, tantu kejadian beda perbuatan. Ureuëng jak beuet, ureuëng jak muprang nyan cit jak lawan kafé geupeudong agama. Ureuëng jak beuet, ureuëng jak muprang cit. Nyan ka jeuet geupeugah ngon tajak beuet tanyoe harapan keuneuk göt teuh. Man pajan göt? Meunyoe tatanyong pajan göt, Nabi geubri jawaban, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Bunoe idéh hadih phon, "May yuridillahu bihi khairan, yufaqihu fid din." Hadih keudua, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Ngon tajak beuet, berarti geutanyoe ureuëng nyang göt dalam iéleumé Allah. Allah mencalonkan orang-orang baik, artinya calon-calon penghuni syurga itu melalui dengan iéleumé agama. Ngon tajak beuet, geutanyoe ka tacalon droe jeuet keu penghuni syurga. Man ureuëng hana jak beuet hana rôh. Kiban kujaweueb lah. Sabab nyang salah kajaweueb untuk le that kadang ngon. Ha? Ureuëng jak beuet, ureuëng nyang neupiléh lam kawan ureuëng göt. Mai lôn hana kuat beuet, hana göt. Gohlom teuntée hana göt cit. Pakon gohlom teuntée hana göt? Kadang-kadang gobnyan malam nyoe hana geurumpok jak beuet. Tapi akan geujak malam ukeue. Nyang peunteng geutanyoe beurôh dalam golongan peuet. Nyan insya Allah Taala pasti geutanyoe rôh lam kawan ureuëng göt. Sabab Nabi ka lheueh neupeugah, "Kun aliman, gata umat lôn beumalem mandum beuh." "Ma ya Rasulullah, ilôn han item malem kupeuki." "Wa kun muta'alliman, ka hana malem beukatem jak beuet sabe-sabe beuh." "Ilôn ya Rasulullah han kurumpok beuet sabe-sabe." "Pakon han kurumpok beuet sabe-sabe?" "Ilôn ka jiôh ngon teumpat beuet. Pat lam piek gunong jih tinggai ku. Treb-treb sigoe ilôn kutreun u gampông." Oh, meunoe neupeugah. Ha, "Fakun mustami'an." Meunyoe gata han tarumpok jak beuet sabe-sabe, beurôh gata ureuëng deungoe beuet. Nyoe geutanyoe kon ureuëng jak beuet, nyoe ureuëng nyang deungoe beuet. Meunyoe ureuëng beuet na kitab sapo-sapo. Nyoe peue kitab lagée Cina deungoe saman. Dua tanyoe sanga dan trok watée woe. Ladôm ka eu-eu jeuem nyoe hana woe-woe ka. Ha, nyan ka teungoh 10 tadi. Ka habéh watée droe. Ha, mau minian tu. Ka. Kiban makna mustami'an? Deungoe. Putra deungoe, deungoe asoe beuet. Beuet nyan putra ilée, deungoe iéleumé beuet bahasa geutanyoe. Bahasa Arab jih bai'at, bahasa tanyoe beuet. Beuet nyan daripada kalimat bai'at. Bai'at nyan adalah meunyoe taterjemahkan perjanjian pribadi geutanyoe dengan Allah. Karena ayat dalam Al-Quran ayat bai'at. Nyoe jak beuet geutanyoe nyoe, jak peubai'at pribadi, jak mita huköm pasti ngon jak beuet. Keupeue? Ngat jeuet teuh. Watée ka jeuet teuh, sama dengan lé geutanyoe ka maklum, ka yakin. Watée ka yakin, nyan barô geukheun geutanyoe beurilmu. Keupeue iéleumé nyoe? Bil ilmi hayatul Islam. Reuloh Islam gara-gara ureuëng hana iéleumé. Wa bil jahli mawatul Islam. Reuloh agama gara-gara jahé. Udeb agama gara-gara meuiéleumé. Nabi neupeugah, "Kun mustami'an," beurôh gata ureuëng deungoe beuet. Ngon peue tadeungoe? Tadeungoe beuet apa nyang mungken. Deungoe beuet bak HP. Nyoe lagée malam nyoe, nyoe ka ramé that. Ureuëng nyang hana jak keunoe keuh. Ha, na HP nyang udeb-udeb bak jaroe geutanyoe, ureuëng ka geusimak aju. Ha, ka geusimak, geudeungoe-deungoe aju ngon HP lagée nyoe. Nyoe deungoe, na deungoe seucara langsong, na deungoe nyang hana langsong. Man saboh le pahala deungoe langsong ngon tadeungoe idéh rumoh lam keuleumbu tapeudeh HP, le ureuëng deungoe langsong. Bék weueh that di ureuëng hana deungoe jih. Man daripada gak pabéh paket ho laén, kan gak pabéh paket idang nyan. Na pahala. Oi, lôn han kurumpok jak deungoe. Pakon han rumpok deungoe? Lôn hana paket. Pakon han rumpok deungoe? Pane na idroe-droe kupi ié blang. Oh, meunyoe meunan hana peue-peue. Na saboh treuk, kun muhibban. Jadilah kamu itu orang yang mencintai orang yang tiga ini. Beurôh tanyoe ureuëng sayang keu ureuëng malem. Beurôh tanyoe keu ureuëng sayang ureuëng, beurôh tanyoe ureuëng sayang keu ureuëng jak beuet. Beurôh tanyoe keu ureuëng sayang ureuëng deungoe beuet. Nyan geukheun muhibban. Kiban makna muhibban? Tajak intat ureuëng keuneuk jak beuet. Gobnyan keuneuk jak beuet, keuneuk jak deungoe beuet. Tapi gobnyan hana ngon geujak. Tanyoe na keureta teuh jak intat siat. Tapeugah, "Lôn hana hase kujak, kuintat droe mantong." Ataupun na honda lôn nyoe pat, neupakée laju. Ilôn teuh kujaga aneuk miet di rumoh sakét. Tasayang keu ureuëng laén. Nyang geutham lé Nabi, "Wala takun kamisan." Jangan kamu menjadi kelompok yang kelima, maka kamu itu manusia celaka. Ka tajak beuet. Ka tadeungoe beuet. Berarti harapan tanyoe na harapan untuk göt. Pajan göt geutanyoe? Göt ngon gara-gara tajak beuet. Pajan göt? Allah Taala nyang pajan. Kiban tanda jih? "Iza aradallahu bi abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah telah memastikan, Allah telah memilih engkau, Allah telah mencatat kita orang-orang yang baik di sisinya Allah, Allah telah mengakui kita hamba yang baik, maka alamatnya fabasaruhu ala uyubin nafsi. Geutanyoe leumah bak até droe teuh, leumah bak até geutanyoe, kitalah manusia paling hina di ateueh rhueng dunia. Nyan ka göt geutanyoe. Tapi meunyoe mantong talhôh gob lagée panyöt ceulot lhôh ureuëng, Nyan hana göt. Hai mantong tajeuet peugah nyoe, hana bèrèh sagai jih. Pakon hana bèrèh jih, pane bèrèh hana ka eunggu mat. Meuyak beuet tan. Nyan ureueng hana jak beuet ngon ureueng jak saban. Awak hana jak beuet hana ikheun keu geutanyoe. Geutanyoe nyang jak beuet ka takheun keu gob hana jak beuet. Kadang-kadang lé ureueng hana geujak beuet kon hana geujak, ci pareksa lé pakon hana geujak beuet. Peue sabab gobnyan hana geujak? Bèk langsong lé geutanyoe tapeugah, nyoe lôn ka göt ku. Meunyoe ka tapeugah droe teuh ka göt, nyan inan keu geutanyoe hana göt. Meunyoe tapeugah nyoe ilôn ka meuri meulaén ku, nyoe droe seulama ku ék beuet lagèe nyoe ka meuri ju, beuet laén ku aju. Ka beutôi, ka meuiblih teuh. Ha, teuma ka na iblih model baru. Ka ria teuh, ka ujub teuh. Nyoe tanyoe kan payah tabeuet lom, payah tabeuet ileumèe tasawuf. Kiban cara bèk anco ibadat teuh. Kiban cara lé geutanyoe bèk lé teukabô. Kiban cara lé geutanyoe bèk lé ria. Kiban cara lé geutanyoe bèk lé tamak deungon masalah dunia. Kiban cara geutanyoe bèk na lé timbul rasa dengki iri hati keupada ureueng laén. Mandum teungku na aturan. Maka aturan nyan ka lheueh neupeulahé lé Rasulullah dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar nyan tugas ureueng nyang tinggai dalam dunia. Manusia yang beriman, tugas kita pribadi orang yang telah hadir ke dunia adalah menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar tak akan pernah berjalan dalam dunia kalau orang yang menjalankan tidak paham dengan aturan ilmu agama. Berarti mupat masalah. Pakon hana bèrèh-bèrèh asoe donya? Pakon geutanyoe hana bahagia-bahagia udép dalam donya? Padahai na ayat dalam Al-Quran. Peue ayat dalam Al-Quran? Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ata nyan hana gob bak geutanyoe. Udép bermartabat, udép meudaulat, udép yang penuh dengan rahmat, yang tidak ada pernah ada kesusahan dalam dunia. Itu milik siapa? Milik mereka-mereka amanu wattaqau. Kadang-kadang meusaleuem meutateuôt. Assalamualaikum. Tajeungok geutanyoe ureueng lagèe jeuneulah. Oh, ija. Pasti nyan hana breueh. Hai percuma, teungku breueh geulakèe lé syara ma teusaboh reugam. Sayang teuh hareuta. Gara-gara bak hawa keu donya, ureueng beurani membunuh, beurani memfitnah, beurani menghalalkan segala cara. Hana lé nyang geukira durhaka dengan Allah. Kenapa? Karena persoalan cinta dunia. Hai tem kucung ata seumayang, ha, ka trok bak fiqah bayu. Ha, nyoe rhung na meuikat talhat ju ilèe. Ha, fiqah, tanyoe ata seumayang. Lam seumayang nyan geuyue kucung. Kiban cara tanyoe ngat kucung lam seumayang? Cara paling cepat untuk kucung na kheueh syedara meutuwah, bèk roh geutanyoe ureueng galak keu donya. Inoe taböh donya, insya Allah, lam detik nyoe geutanyoe kucung taseumayang. Pakon meuhai tem kucung? Karena mantong galak keu donya. Man galak keu donya nyan pakon han kucung taseumayang? Karena donya nyoe dikuasai lé syaitan. Peurintah Allah Taala dalam Al-Quran, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Peubeutôi Islam bak beutôi. Meunyoe geutanyoe ka meuiman, hai ureueng nyang beriman, kata Allah, meunyoe gata ka tameuiman, peupah Islam peupah. Masuklah Islam secara kafah. Peue makna masuk Islam secara kafah? Amalkan Islam sesuai dengan perintah. Pakon ilèe hana sempurna-sempurna Islam nyoe? Hai uroe nyoe na taseumayang, singoh ka teulat lom, uroe nyoe ka tataubat, singoh ka tapeubuet desya lom. Man kan hana aman-aman kah? Nan tukon peugah. Karena geutanyoe han tapatéh Quran. Lam Quran neupeugah lé Allah, "Meunyoe peureulèe gata beusempurna Islam, na cara bak Lôn," geupeugah lé Allah. "Islam ata Lôn, Lôn jok keu gata, peuraturan bak Lôn tapeubuet lé gata." Kiban cara, ya Allah? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Kalau kamu kepingin sempurna Islammu, mudah. Kiban cara, ya Allah? Mulai malam nyoe bèk lé meungon ngon Iblih. Mulai malam nyoe bèk lé ikot syaitan. Mulai malam nyoe bék na lé hubungan deungon Iblih. Inoe takoh hubungan ngon Iblih, lam minét nyoe geutanyoe sempurna agama teuh. Meunyoe mantong tapeugöt hubungan deungon Iblih, sampoe ngon maté teuh tanyoe fana, gadôh donya-donya, han sempurna Islam geutanyoe. Nyoe teungku aturan, bék takolak-kolak lé geutanyoe. Ka lagée nyan sunnatullah nyang ka lheueh geupeugah bak geutanyoe. Meunyoe tanyong bak droe, na peureulée droe neukoh hubungan ngon Iblih? Ilôn peureulée cit. Nyan gara-gara na Iblih budok nyan geutanyoe ha teuh laju. Sehingga na ureuëng jameun gak tanyong Iblih pajan éh nan teupeue droe. Na ureuëng sidroe dalam donya baroe jih bak masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri wali Allah nyang neupeugah-peugah dalam kitab. Hasan Basri nyang jak lakée meukawen ngon Rabi'ah Adawiyah jameun. Kana ceurita, ya? Trok ureuëng sidroe bak Hasan Basri gak tanyong, "Hai Aba Abdullah, nyoe lôn kujak bak droeneuh kan? Na peutanyaan saboh hana ka lheueh kutanyong bak ureuëng hai jaweueb." Peue teuma peutanyaan? "Nyoe na kujak keunoe kutanyong bak droeneuh. Meunurot droeneuh teungku, droeneuh leubeh tuha bak lôn, droeneuh leubeh carông bak lôn, droeneuh leubeh teuga neuibadat bak lôn, droeneuh leubeh segala-galanya ngon lôn." Neupeugah lé Hasan Basri, "Pane na droeneuh ngieng meunan? Kadang sigöt droe deungon lôn. Bék neupeugah nyan. Eunteuk tapeugah ata nyan. Nyoe lôn kujak keunoe na peue kutanyong bak droeneuh." Peue teuma peutanyaan teuma? Sehingga peunteng that. Brat peunteng. Kan peue teuma peunteng nyan? Meunoe na, nyoe kutanyong bak droeneuh, meunurot droeneuh teungku Iblih pajan éh? Meulimpah sakét até buku jih. Geungieng dah Hasan Basri teuh ureuëng seumayang. Pat geuwoe ureuëng nyan, peue geuwoe jalan kakap kon. Artinya peue? Hai meunoe deh, na warai droeneuh. Warai ku, nyoe kutanyong karena warai ku. Kutanyong bak droeneuh, meunurot droeneuh teungku Iblih poh padum iéh, tanggai padum, poh padum iéh, poh padum beudôh. Pakon meunan nyan? Keutan sakét até ku. Asai ka kuseumayang cit ka meurawi pikeran. Asai ka kuneuk ibadat cit ka trok Iblih. Asai ka kumat Quran cit ka seumeungeue ku. Meunyoe ibadat, nyoe kuneuk seumayang até teungon jih. Ngak bék jak kuneuk lôn. Kheun Hasan Basri, "Hai Teungku, meunyoe Iblih na iéh bék treb-treb. Kalau seandainya iblis tertidur walaupun hanya 1 detik, beuneuteupeu lé droeneuh, meunyoe Iblih na iéh walaupun saboh detik teungon, andai kata iblis tertidur walau hanya sesaat, maka beuneuteupeu lé droeneuh, ubena manusia nyang tinggai dalam donya nyoe hana meusidroe nyang tamong dalam neuraka, bandum tamong dalam syeuruga. Meunyoe teungon Iblih, mandum tamong syeuruga. Man, hana iéh jih. Makhluk nyang hana geuciptakan teungon lé Allah, salah satunya Iblih. Berarti hana iéh-iéh jih. Hana. Ka keumah. Mami teukeudi hana iéh jih kiban cara nama? Pajan akhé na ibadat lé geutanyoe, sabe peureuloh ibadat lé jih. Teungoh taseumayang ka hana khusyuk, teungoh taseumayang ka ipeuria, macam-macam tu. Watée tameuseudeukah ka ipeu-ujub, ka lain sebagainya. Neujaweueb lé gobnyan. Antara jawaban nyang geujaweueb lé Hasan Basri dan seubahagian jawaban nyan na dalam kitab Hilyatul Auliya. Na neuteu'oh cara koh hubungan deungon Iblih? Hana. Na peureulée, mandum nunggu peureulée. Geujaweueb dalam kitab Hilyatul Auliya. Meunyoe tatem mulai intang nyoe, insya Allah Iblih akan dipeugét perencanaan laén keu geutanyoe. Dan insya Allah, Allah Taala akan geubri keukuatan bak yo-yo teuh. Nyoe tanyoe ka tajak beuet, berarti ka tapeuék bendera prang ngon Iblih. Nyan tateubiet i rumoh bunoe tajak keunoe, itanyong lé Iblih. Nyan ka katem mah, preh. Ka peusapat teuntra kah, ngat kukubah teuntra lôn. Nyan ka jeuet até tajak beuet kan cukup le halangan kah. Teungoh taneuk jak ka iteutôp lé ureuëng. Hai ho neujak, keuneuk jak beuet, oh neudong lé na peue keuneuk peugah. Nyan awaknyan. Bèk neudong-dong. Nyoe kulakée ma. Nah, pura-pura, bèk serius-serius that. Paih taneuk jak beuet lé geutanyoe. Itanyoe peurumoh, itanyoe lakoe paih taneuk jak beuet. Geubeudôh abu aneuk miet ka tateubiet tanyoe ka taneuk jak beuet. Geutanyong lé mai, "Ho neuk jak ya bui?" "Hai keuneuk jak beuet." "Man pajan na mé lôn rumoh sakét?" Nyan jih. Hai kuak beuet ilée, berarti peunteng beuet droeneuh ngon lôn. Boh ék keunoe, ngat tajak rumoh sakét. Nyan bék rumoh sakét teumé, keunoe seumeujid. Insya Allah puléh. Nyan Iblih teungoh peumaén, hana phé daya geutanyoe, daya keuluwarga teuh. Kan seuréng geutanyoe kan, asai malam jak ék beuet, meunyoe kon sakét droe teuh, ka sakét peurumoh. Nyan hana sakét peurumoh, sakét aneuk. Hana sakét aneuk, ka cirit meulintée, ya. Hana cirit meulintée, ya, ka sakét bisan. Hana sakét bisan, ka meuninggai tuan. Keu lheueh nyan teurbaya beuet. Minggu nyoe na alasan nyoe, buleuen ukeue na alasan jih. Nam tujoh buleuen ka meuninggai droe teuh. Pajan tareumpok jak beuet syedara meutuwah. Makanya geupeugah, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih dipeuhanco geutanyoe. Iblih, soe Iblih? Nyang menghancurkan misi ibadat geutanyoe Iblih. Iblih keuh tukang peuhanco geutanyoe. Kiban cara Iblih dipeuhanco geutanyoe? Han mangat nyoe. Ibeudôh Iblih jak peugah bak geutanyoe Allah dua droe, hana tiep patéh, kon mangat-mangat that nyan. Ipakat geutanyoe meuzina, naudzubillah, han teuntée tatem, gohlom teuntée. Ipakat ceumeucue, mantong na malée geutanyoe. Ipakat kheun keu gob, geutanyoe pih mantong na peurtimbangan droe teuh. Ipakat poh gob, na rasa keutakutan bak geutanyoe. Han tajeuet tanyoe poh ureuëng barang-barang gaho. Tapi Iblih ipeugét cara nyang geutanyoe beutatem peubuet mandum mata nyan. Kiban cara? Cara pertama Iblis menghancurkan manusia adalah dengan cara menjauhkan manusia keturunan Adam daripada ilmu agama. Nyoe leumah dikira. Nyoe beuet kali keulhée kah? Berarti tugaih lôn malam nyoe untuk lôn peuyakin bak droeneuh, untuk lôn peuyakin droeneuh dan lôn peuyakin droe lôn. Sabab lôn ngon droeneuh ayah meutuwah hanteuk. Bék na angieng lôn duek ateueh kursi nyoe. Hana, ini kebetulan. Bunoe kon si inan kuduek. Buka hawa geuthak kuak duek keunan. Ma bék hana moh, bék hana mangat ngon panitia. Ka geumé kursi. Hanteuk geutanyoe. Droeneuh ureuëng mita syeuruga, ilôn pih teungoh peumita syeuruga. Idroeneuh yo keu neuraka, ilôn pih sama cit ngon droeneuh. Idroeneuh teungoh neumita ridha Allah, ilôn pih nyan pih teungoh lôn peugah-peugah. Maka, cara geutanyoe takoh hubungan deungon Iblih, meunyoe biet droeneuh sayang neuh keu Islam, meunyoe biet geutanyoe nyoe, keuluwarga tanyoe, aneuk geutanyoe, hana lé tapeugét hubungan deungon syaitan, maka ambillah keuputusan bak malam nyoe, adak beumaté ku, beuujeuen, beugeulanteue, beujipak ku lé moto, beukujak ngon tapak, beugasien beupapa, lôn han kupré lé bak jak beuet. Nyan droeneuh ka neupeugét pengumuman, Iblih lôn peulawan kah. Insya Allah meunang geutanyoe. Bék meupatéh-patéh godaan Iblih. Cara Iblih dipeuhanco geutanyoe manusia, kiban cara? Itam geutanyoe bék tajak beuet. Cukôp le alasan bak Iblih. Nyang ka jeuet ipeugah, "Meunyoe kah kalawan lôn, akan kupeuleumah keukuatan nyang laén nyang hana katuri kah." Kan cukôp le cara Iblih meuleupah jai teuntra Iblih, artinya godaan-godaan dari syaitan supaya jiôh geutanyoe daripada ileumé agama. Nyan Teungku ka lheueh geutuléh dalam kitab. Meunyoe hana patéh, lôn hana weueh até lôn. Hana patéh haba lôn malam nyoe, hana weueh lôn. Teutapi nyang seudeh lôn, pakon roh geutanyoe syedara meutuwah, umat Nabi Muhammad nyang han patéh haba nyang ka lheueh geukeubah lé para ulama. Nyoe nyang weueh. Hana neupatéh haba lôn, hana peue-peue. Kan hana rugoe lé lôn. Kan hana jeuet keu masalah hana neupatéh lôn. Tanyoe hanteuk tanyoe. Sama teumandum. Makanya Nabi neupeugah, "Ke mana pun kita berjalan, tentu saja kita memilih jalan. Begitu pula jalan menuju dalam syurga." Syurga tanyoe gohlom tatupat, nyoe teungoh taseutôt, geuyue mita jalan nyang paling cepat untuk sampai kepada tujuan. Toh tujuan geutanyoe, kita kepingin sampai ke syurga. Bagaimana jalan menuju dalam syurga? Nabi neujaweueb, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan menuju dalam syurga, kekalkan dirimu untuk belajar ilmu agama. Maté teungoh tabeuet, pasti geutanyoe mendapatkan pahala syahid. Soe peugah? Nabi peugah, "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tajak beuet, geutanyoe geubri pahala syahid lé Allah. Meunyoe ka geujok pahala syahid, tentu saja kita akan masuk dalam syurga bila hisabin. Nyan ka teuntée. Dan ureuëng jak beuet han papa tu. Percuma sibuleuen sigoe neutôb keudè hana neumeukat. Neupike ék papa teuh han gu. Tapi nyoe bék neutôb keudè gob. Lôn hana kuyue. Man tanyoe neupeugah tanyoe putra biya, hai simalam sibuleuen sigoe tatôb keudè. Ka hana kuyue tôb keudè awaknyan ka. Bék salah-salah deungoe, bék teuka na pengumuman, geupeugah lé biya yue tôb keudè, hana kuyue lôn. Nyoe tanyoe na sikeudè bacut-bacut sapo, artinya na kegiatan teuh. Percuma. Tapi bék neutôb mandum. Sayang na ureuëng musafir, kadang-kadang mutah keu bak jalan hana pat geubloe timoh. Nyan pih masalah cit. Artinya nyoe na pertimbangan-pertimbangan. Percuma sijeuem tatôb, 2 jeuem tatôb keudè. Kamoe thon-thon tameukat dub nan sipéng keudè. Ka teuntée lé até hana tajak beuet, nyan lagoe tujoh dua boh miliar. Pat tacok Teungku. Nyan kan sama lagée ureuëng hana geujak bak traweh deungon buleuen puasa. Geupike geuh nyan teuh hana geujak meutraweh kaya, geuh hana geuteupeue habéh trok-trok tinggai. Nyan bak geuduek geupreh-preh gob habéh traweh, geunonton TV hana muphom jak, geuneuk teubiet u luwa hana geuteupat duek, geuneuk jak keudeh bak pruet hana pat, hana ngon. Nyang na i rumoh nyang keu teutrok ngon seupôt. Na meudeh ka seb keu seupôt singoh, ka geupreh-preh inan lam glah, dang-dang gob woe bak traweh, han geujak seumayang, i donya kon ka papa. Aneuk kurma na meudeh ka seb keu seupôt singoh, man dang-dang gob woe bak traweh ka tapajoh nyan ilée. Ureuëng hana ibadat Teungku han kaya, artinya hana bahagia. Makanya neungieng aneuk miet lawét nyoe, iplueng i dayah macam-macam tu. Dan droeneuh bék talo ngon aneuk beuh, droeneuh bék talo ngon aneuk neuh, bék talo ngon keuluwarga, keupala keuluwarga bék talo deungon bawahan geutanyoe. Ajak aneuk geutanyoe deungon keulembutan, ajak keuluwarga geutanyoe. Neupeuramé beuet nyoe syedara meutuwah. Meunyoe beuet ka udeb, insya Allah Iblih akan disurot bak geutanyoe. Kekuatan yang paling besar untuk menghancurkan hubungan dengan syaitan. Kalau kita kepingin memutuskan hubungan dengan syaitan, teruslah kita berada dalam saf ureuëng meurunoe ileumé agama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na padum boh peutanyaan dari kamoe. Nyang peurtama, apakah jeuet takheun ka keuheundak Allah nyang di ateueh, óh watée na keumalangan musibah ataupun watée tanyoe seudeh, watée tanyoe seudeh? Berarti pertanyaan yang pertama, adakah boleh kita mengatakan sudah dalam kehendak Allah yang di atas? Berarti nyoe pertanyaan, meunyoe menurut lôn pahami, meunyoe tajak kheun ka lagée nyoe keuheundak Allah, nyan hana salah. Nyang jeuet keu peutanyaan, jak kayée kheun ka lagée nyoe keuheundak Allah nyang di ateueh, bak jak peuateueh Allah, sang nyoe peutanyaan. Ék salah, tanyoe óh watée musibah meuteue ataupun dalam susah, tanyoe teungoh seudeh, ngat bék lé gundah, ngat bék lé susah, takheun ju keudeh ngat bagaih puléh até teuh, kiban tapeugét man. Ka lagée nyoe keuheundak Allah Taala nyang di ateueh. Berarti meunyoe takheun Allah Taala nyang di ateueh, na Allah Taala nyang i miyueb. Kamoe na muphom. Ha. Kamoe keuheundak Allah Taala nyang di ateueh, ataupun sudah beginilah keputusan Tuhan yang di atas. Nyan meunyoe teukeudi taiktikeuet jawaban, nyan lagée nyan takheun, ka lagée nyoe keuheundak Tuhan nyang di ateueh. Maksud Tuhan nyang di ateueh, kamoe keuheundak Allah. Nyang jeuet keu masalah, tajak bri teumpat keu Allah, ateueh nama daripada satu tempat. Di atas kepala, yang di atas kepala, jauh ke sana, ke arah yang lebih tinggi, nyang geukheun ateueh. Meunyoe u miyueb, Nyoe sama dengan juga arah. Ateueh merupakan arah, oleh nyan miyueb juga arah. Na arah kanan, na arah kiri, na arah depan, na arah belakang. Karena udeb dalam jihad. Sedangkan nyang ka lheueh geutanyoe beuet dalam iktikeuet, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, dalam mazhab Asy'ari ataupun dalam mazhab Al-Maturidi, artinya aturan ilmu dalam bertauhid, Allah ada, tapi Allah tidak bertempat. Allah wujud, tapi tidak berjihad. Nyoe wajéb tanyoe iktikeuet lagée nyoe. Karena na dalam Al-Quran, putra, "Innar Rahmana 'alal 'arsy istawa." Sesungguhnya Allah di atas aras, bersamaan Ia. Nyan ka sabe-sabe dan ka sering geutanyoe tadeungoe, ata nyan na nyang peugah meunoe, nyang peugah meudeh. Nyang beutôi pakriban, tanyoe ureuëng nyang iktikeuet ahli sunnah wal jamaah tidak boleh menempatkan Tuhan, tidak boleh menempatkan Allah pada suatu tempat pun. Kenapa? Karena ada dalil dalam Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin." Hai manusia, kalian semua miskin, Akulah nyang kaya. Watée tapeugah teuntang masalah nyang neukheun lé Allah, gata gasien, lôn nyang kaya. Nyang namanya kaya, kaya secara sempurna. Yang namanya kekayaan yang sempurna, maka tidak butuh kepada apa-apa. Ureuëng kaya hana peureulée sapeue. Nyan teutajak bak ureuëng kaya, hana geuyue sapeue, tanyoe sagai geuyue jak. Karena gobnyan ka na bak droe geuh. Sedangkan kaya manusia, Allah nyang peugah, beurangkadum kaya kah, tapi kah gasien geupeugah lé Allah. Pakon gasien? "Wa antum tahtaju ilallah. Wa kullu syai'in yahtaju ilallah." Semua makhluk berhajat kepada Allah. Nyan takheun ata nyan karena tanyoe teutap meuratéb, "La ilaha illallah." La ilaha illallah nyan meunyoe takalon kalimat geupeugah peuet boh, "La ilaha illa Allah." Peuet boh kalimat. La ilaha illa Allah. Muhammad Rasul Allah. Tujoh boh. Ureuëng nyang geutem baca dengan mengetahui bagaimana yang dimaksudkan di dalamnya, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah," maka semua pintu neraka tertutup kepadanya. Pakon kalimat tauhid nyoe tujoh boh kalimat. La ilaha, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasul Allah. Ngon paih tujoh. Nyoe geupeugah lé ulama hikmah. Pintoe neuraka tujoh boh. Ureuëng nyang geukheun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, geutuoh makna deungon haknya makna, maka neuraka tertutup kepadanya. Hana jadeh lé teuhah neuraka keu ureuëng tem kheun nyan. Tapi kon kheun-kheun tok, makna pih keuhidupan geutanyoe beulagée takheun nyan. Maka geutanyoe payah tabeuet. Nyang taneuk peugah lom, la ilaha istighna, illallah iftikar. Peue makna istighna? La ilaha, tiada sesuatu pun yang ada kecuali yang ada hanya Allah. La ilaha istighna, illallah iftikar. Peue makna istighna? Allah terkaya daripada makhluk. Peue makna iftikar? Semua makhluk berhajat kepada Allah. Peugah Allah di ateueh, salah. Taiktikeuet Allah Taala di ateueh, murtad. Pakon? Tanyoe ka tajak peusama Allah dengan makhluk. Yang namanya makhluk, dia semuanya bertempat. Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Ka ilée. Peurtanyaan bunoe bèk tuwoe teuh. Ék salah, Abiya? Tanyoe ka rôh takheun, ka lagée nyoe keuheundak nyang di ateueh. Nyan nyang tamaksud lé geutanyoe keuheundak nyang di ateueh, watée takheun keuheundak, berarti nyang na keuheundak-keuheundak nyoe Allah. Sama dengan ini bahasa yang tersirat, ka lagée nyoe keuheundak nyang di ateueh. Tapi meunyoe seukeudar takheun, Peue seukeudar takheun, tanyoe hana teuingat, hana tajak akui, hana tayakini, hana taiktikeuet, Allah memang di ateueh. Nyan sama dengan terlanjur dalam bahasa, tanpa iktikeuet. Tapi meunyoe pih taiktikeuet Allah di ateueh, Allah kaya, qiyamuhu binafsih dalam ilmu tauhid. Salah satu sifat Allah, qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? Allahu ghaniyun la yahtaju ila ghairih. Peue makna qiyamuhu binafsih? La yahtaju ila ghairih. Allah kaya, hana berhajat kepada apapun. Berarti Allah Taala hana peureulée teumpat, hana peureulée miyueb, hana peureulée manyang, hana peureulée nyoe, hana peureulée jih. Man kiban cit makna nyan? Makna innar rahmana 'alal 'arsy istawa, aras dan kursi juga itu dalam kekuasaan Allah. Bék takheun-kheun lé, nyan bahasa syubhat. Ha? Nyan syubhat bahasa. Artinya bahasa geutanyoe nyan meumasalah ureuëng deungoe. Ha, meunyoe ureuëng hana muphom, takot roh, ikira ka beutôi lagée nyan, nyan han tatanggong jaweueb. Maka lé geutanyoe, adab berbicara nyoe beutanoh, karena lam Quran juga geutham, "Jangan engkau katakan sesuatu yang engkau tak paham." Ka. Bacut treuk. Yang kedua, apakah layak takheun masjid nyan rumoh Allah? Lôn takot teukeudi dideungoe lé aneuëk miet ka dikira Allah Taala na lam seumeujid. Brat buet. Ék paih, putra ék paih. Takheun seumeujid rumoh Allah. Pakon mak ék han paih? Boh kiban paih teuma. Peue deungoe lé aneuëk manyak nyang teungoh meurunoe bahasa, meujak jeungoe ulôn Allah Taala lam seumeujid. Meu'en pet-pet deungon Allah Taala, pulom na ngon di teungoh meulet-let, dipeugah Allah Taala geubeusoe likot tameh jih. Nyan bagi, itu bahasa Nyang ka jeuet kan le peue nyang gohlom tateupeue. Ha, teugeukheun Masjid Baitullah. Masjid nyan rumoh Allah. Peue makna rumoh Allah? Kon rumoh lagée rumoh tanyoe. Nyan kalimat zahiriah jih lagée nyan. Tapi makna yang terpaham di dalamnya mesti kita takwilkan. Peue makna tatakwilkan? Di dalam masjidlah berkumpul segala rahmat Allah. Tanyoe watée peureulée barangkapeue, peureulée tanyoe deungon Allah, geuyue jak curahkan, geuyue luapkan segala keuluh kesah geutanyoe di dalam Baitullah, artinya di dalam masjid. Teumpat nyang memang ka neujakli lé Allah. Peue neujakli? Ada satu tempat dalam dunia namanya masjid. Siapa yang menamakan masjid itu sebagai masjid? Nyoe bangunan lagée nyoe, nyoe geukheun masjid. Nyang boh nan teumpat nyoe masjid soe? Droe Allah. Geukheun Ja'lul Ja'il. Allah lah yang menjadikan ini nama yang bentuknya begini, Allah. Lagée nyang na dalam Al-Quran dengan kalimat, dengan kata-kata Masjidil Haram. Man nyang gét pakriban takheun, takheun jeuet. Hon jak, keuneuk jak u rumoh Allah Taala dia. Salah? Ha. Tapi bék tapike Allah Taala na inoe. Artinya wujud Allah hana dalam masjid. Man pakon teuboh nan lagée nyan? Pakon teuboh nan lagée nyan? Nyan meunyoe teukeudi tatanyong, meunyoe tajaweueb, buko panyang. Ho neujak, keuneuk jak u lampôh jeurat ya. Pakon ilée keu teumpat nyang tatanom-tanom ureuëng geukheun jak u lampôh jeurat? Sama boh nan nyan lampôh jeurat. Pakon sampoe lampôh teumpat tatanom-tanom ureuëng geukheun lampôh jeurat? Jeurat nyan peue lé? Nyan idong pih lampôh ka. Hon lé nyan, keuneuk mita batée jeurat. Jeurat nyan teupeue bahasa dan peue kalimat. Hana peureulée nyan tajak peutupat. Ah watée nyang taneuk peugah lé geutanyoe, nyang taneuk teujeumahkan lé geutanyoe. Ho neujak, lôn neuk jak u masjid. Peue buet neuk jak u masjid? Lôn jak meurumpok ngon Allah Taala dia. Lôn neuk jak u rumoh Allah Taala dia. Peue makna lôn neuk jak u rumoh Allah? Artinya, saya ingin menghadap Allah. Menghadap Allah Taala na meucéh dalam masjid? Hana. Tapi karena nyoe teumpat ka geuboh nan masjid rumoh Allah, artinya, di sinilah tempatnya kita untuk mengatakan sesuatu, meminta sesuatu kepada Allah. Makna jih, dalam masjid le sesuatu nyang ka lheueh geujanji lé Allah geukeubah inoe di masjid. Artinya, teurimong doa lah, geubri rahmat, geubri keampunan, macam-macam. Ha, insya Allah, ha, paham. Ha, pertanyaan yang selanjutnya, Assalamualaikum Abiya, bagaimana hukum orang yang bertatu pada tubuhnya dengan amal ibadah salat? Ureuëng pakai tatu, i gobnyan geuseumayang, ék sah? Sah. Mana goe tatu sajan geuh, ék trok ie seumayang? Ha? Meunyoe teukeudi han trok pakon teuék sah? Na wajéb geuli tatu nyan, na wajéb geupeugadôh tatu nyan? Wajéb seulama hana mudarat. Tapi meunyoe geujak pluek tatu bak badan, tatu bak sapai geujak pluek, geujak cok gosok, geujak pleue, ngat teupluek kulét, ngat talheueb cét nyan, sehingga teulheueb asoe-asoe geuh, rhot keu sakét tuboh payah geutamong rumoh sakét, hana geupaksa teungku trok tingkat nyan. Tapi meunyoe ék geutheun, hana peue-peue. Ilanya tuboh sampai meuilanya, han geubi. Mai tanyoe ngat sah ibadat bagi, ngat sah ibadat bagi. Beutôi. Nyan ureuëng meutatu bacut taho ngon huköm ureuëng meujém-jém ié. Ureuëng meujém-jém geuntot, i gobnyan hana detik nyang hana iteubiet geuntot. 24 jeuem tan teun, tan teun, tan teun, habéh-habéh. Jeuet peugah keu boh saba. Raya-raya geuh musu. Hana minét nyang hana iteubiet geuntot. Ék pré seumayang keu gobnyan? Hana. Makiban cara geuseumayang? Geuseumayang aju. Man geuntot pakiban? Geutôh aju. Man geutueng seumayang pajan? Geutueng aju. Man teungoh geutueng iteubiet geuntot? Geutôh aju. Geuntot iteubiet nyang keu budroe. Sabab meunyoe geujak pré, pajan ipré geuntot, hai pré. Dah hana pat teumanyong, pajan ka piôh. Ka hana pat tapeugah haba ngon geuntot. Ha, nyan geukheun samsul hadas. Orang yang sudah dur dalam hadas. Geuseumbahyang gobnyan pakiban, geuseumbahyang gobnyan ureuëng meujém-jém ié, ureuëng meujém-jém geuntot. Nyang iteubiet angén rot likot sabe-sabe. Gobnyan geuseumayang aju ngon geuntot nyan. Ék that, keudroe geusah, keu gob han. Meuga ada imum treuk. Kecuali sabe-sabe meugeuntot tu. Ha, na keulompok toh geuntot 24 jeuem. Hana pat peuteun, nyan nyang ju imum barangkali sidroe ka keuh meutiga-tiga toh ju nyan. Nyan hana peue-peue. Pakon? Santeun pangkat. Santeun deurajat. Tapi lam kawan awak toh-toh geuntot nyan, na ureuëng nyang leubeh dit iteubiet laju. Nyan payah dong imum awak di geuntot. Nah, nyan meunan. Lé ureuëng nyang meutato, teukeudi gobnyan geujak sie droe geuh, geujak sie soe ngat gadôh tato, nyoe mudarat tuboh, hana geuyue. Ata nyan geuyue peugadôh, tapi mudarat. Oh watée ka mudarat, mupok mudarat deungon mudarat, hana geujok. Man bagi cit, i gobnyan geuseumahyang kaifa amkana. Nyang seumbahyang wajéb, kiban cara geuseumahyang lagée keuadaan nyang kana. Tapi gobnyan han jeuet geutanggong seumbahyang ureuëng laén. Bék jeuet keu alasan, peugah nan seumayang, kiban seumayang ikém tatu. Soe yue boh. Nyan sama lagée awak lagée ureuëng pungo gara-gara geupiôh sabe. Nyan ureuëng pungo, tapi pungo gobnyan dipastikan gara-gara geupajoh makanan mabök. Na pré seumbahyang keu ureuëng nyang ka pungo gara-gara geupiep benda mabök, geupajoh benda mabök. Seucara syariat hana pré, man keuneuk seumayang pih hana geutuho kiblat lé. Man kiban cara, i gobnyan teutap geutuntut seumayang. Watée puléh payah tabileueng lé geutanyoe, ha, nyang keujeuet ureuëng nyang na lam rumoh nyan na tugaih, bileueng padum uroe ka pungo. Kadang ék puléh treuk yue ka sa seumayang. Nyan pungo mutadi kheueh. Hana meu'ah. Nyang pungo nyang geupeumeu'ah, pungo nyang hana mutadi. Teuh pungo nyang hana mutadi, teungoh geujak-jak bak jalan, rubah tiang listrik ateueh ku. Hana meuninggai. Lheueh nyan meujawai teuk. Nyan alhamdulillah rahmat. Teungoh geujak-jak lam lampôh, rhot tukoe u ateueh ulèe geuh. Kon geujak theun ho-ho rhot tukoe. Hawa geuh geupungo, meugeutarék keu bak u, geutarék u rumoh sikrek, beurhot tukoe ateueh tala. Itanyong lé ureueng, "Pakon droeneuh na tarék ateueh tukoe nyan, na tarék tukoe nyan rhot ateueh ku, rhot ateueh kudôk, pungo na baki?" Teungoh peumita nyan tu. Nyan hana pri seumayang. Ha, intinya, tato tidak menghalangkan untuk salat. Ha, ka. Nyang keudua, tabunoe lom meunyoe ngon ureueng nyang meujieb-jieb iék nyoe, tapi gobnyan payah geukalon kondisi droe. Meunyoe na watèe dit iteubiet iék, nyan payah geupreh watèe nyan, keucuali bèk lé geupreh meunyoe ka iteubiet watèe seumayang. Man ija nyang nyan bagi, ija nyang gobnyan seumayang nyan hana peue-peue untuk geuseumayang lam watèe nyan. Tapi, eunteuk watèe gobnyan geuneuk seumayang lom, hanjeuet lé ija nyoe. Meunyoe hana ija laén bagi, geurhah lé sigoe rot, oleh geupakè ija-ija bulut, iék nyan iteubiet laju. Meunyoe teukeudi ureueng agam, 'oh watèe gobnyan iteubiet iék sabe-sabe meujieb-jieb nyan, geujak mita kaca limon, geujak that nyan u dalam bagi, oh nyan bèk. Kon masalah putôh ata nyan, kon masalah meulanya jih, kon. Peue cit, biarlah najis nyan mengalir dengan sendirinya, geutam han geubi ikat plastik, geutam han geubi ikat benda, karena tertampung najis pada suatu tempat. Nyoe hana meu'ah. Nah, meunan. Ka. Yang kedua, Assalamualaikum Abiya, bagaimana hukum jika seorang suami yang sudah mentalak tiga istrinya, lalu ia rujuk kembali tanpa peucina buta? Ék jeuet? Han. Han jeuet. Payah beuna peucina buta, hana cina buta neumita jeupang-jeupang teubleut. Makna cina buta nyan, nyan kinayah han. Keucuali ureueng nyang tem buet nyan si awak nyang buta. Ha, meunyoe ureueng teubleut pat beu-o. Ha, ureueng ipeuraba. Ha, padahai nyan kok jai phala. Meunyoe na ureueng geutem, geutem peulaku nyan kok jai phala. Tanyoe untuk tapahaleue nikah gob lé. Ha, nak meuseu teukeudi na alamat, na kantô, na kidée nyang geutem tuléh pamflet meuseu bak keudua nyan, "Di sini menerima cina buta," kok jai ureueng droe. Ha, ya, ya payah beuna nyan untuk no. Ha, untuk menggerakkan ekonomi masyarakat. Ha. Jadi pengadaan lam gampông nyan beuna kantô nyang saboh, kantô menangani cina buta. Ha. Sabab nyang koh, pula dong ibi koh. Ha? Ha, man lheueh na cina buta nyan bagi, ha, ikheun lé lakoe awai. Nyan ka meukawen ngon peurumoh lôn, ubé jih jilamé, tapi bèk leubeh bak dua malam. Oh, nyan jeuet. Kiban pih meunan nyoe. Meunyoe hai cre lé bagi, ka keu raseuki cina buta. Hanjeuet jak paksa-paksa, hanjeuet peugöt akad nikah berwaktu, artinya jak pakai watèe hanjeuet. Ék jeuet tanpa cit taleuek lé, ék jeuet hana cina buta, hanjeuet. Man teuka meunoe pun ladôm ureueng teulah geuh. Geuh peugah hana sadar geuh. Geuh peugah hana geuh warai geuh. Pungo lah, macam lah, meujin lah, teungoh beungéh lah, teungoh sokmok geuh. Ureueng teumaleuek cit sokmok geuh. Miet teungoh göt-göt, teungoh taculok-culok lincah, hana teumaleuek. Hana. Teumaleuek cit teungoh paké, teungoh meuiblih teuh. Nyang hana meuiblih, nyang hana teumaleuek. Hanjeuet nyan. Hanjeuet nyan ka alasan. Ladôm ureueng ka peugah pane hana sadar. Reuncana keuneuk kheun that, ka kheun lhèe. Pakon kheun lhèe, ilakèe sabe-sabe. Berarti kan geuthèe. Peue nyang peungon geutanyoe, kan jeuet bèk silap-silap tadeungoe. Meuramah. Agak peugah hana sadar geuh. Na neupiep rukok, tapi ada tanyong ilèe mandum. Pajan taleuek, bunoe teungoh meugreb. Pakon ureueng taleuek hana kuthèe, ka rhoh kheun taleuek lhèe. Tapi teungku lakèe ma hana sadar, watèe nyan meunyo sadar ku han kukheun. Sabab teulah nyan dudoe. Nyang tanyoe tukang deungoe tanyoe. Brat, nyoe hana sadar, nyoe. Na neupiep rukok teungoh teumaleuek, na. Peue rukok neupiep? Samsu. Rot neupiep? Rot putéh. Oh, rhot. Barô han rhot, rot apui neupiep. Ha, geupeuleumah teuka tutong lidah-lidah geuh. Nyan nyoe pungo. Hana geuthèe droe. Ha? Peue jak peungon geutanyoe? Ka, ya? Ka ilèe. Yang selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pertanyaan dari ulôn tuan, nibak malam nyoe bak Abiya, pakiban huköm keu panitia kurban? Geucok kulét binatang kurban geupeubloe, tapi geucok péng nyang ka geupeubloe kulét nyan geupakèk untuk keupeurluan acara kurban nyan. Terima kasih atas jawaban. Ék jeuet peubloe hana meucéh kulét. Ék jeuet peubloe anggota binatang keureubeuen, asoe meuseue, ataupun apapun lah nyang han jeuet peubloe ata nyang item pajoh di ureueng. Sesuatu yang ada orang memakannya daripada binatang itu tidak boleh diperjualbelikan. Man kulét biasa geupeubloe. Meunoe ngat jeuet geupeubloe lé panitia, tapi nyan kon keu ungkoh. Meunyoe jak cok ungkoh bak binatang keureubeuen diri anggota keureubeuen, anggota binatang. Kutem sie lôn keureubeuen droeneuh, tapi kulét neubi keu lôn, nyan han sah keureubeuen nyan. Geukheun lé po, hai miet neucok kulét keudroe, neucok ju. Ha, neusie that keureubeuen lôn, jeuet, kutem sie keureubeuen droeneuh, tapi ilôn neubi pha siblah. Keu ungkoh, ungkoh han jeuet. Tapi, meunyoe andai kata geuneuk cok kulét nyan kareuna hana manfaat, hana soe pajoh. Meunyoe memang ka lheueh geusie, sama dengan kulét nyoe geubagi ju ilèe. Lé ureueng po keureubeuen nyang ka lheueh geuseurah bak panitia, lé panitia keureubeuen geucok kulét nyan geupeumilék ilèe keupada fakir miskin beurangkasoe. Di antara fakir miskin nyan kon na ureueng nyang gasien, hai nyang tukang caroh leumo, nyang tukang lhak leumo. Artinya gobnyan nyoe ureueng nyang jatah meurumpok jatah keureubeuen rot. Tajok ju keu gobnyan. Man tajok keu gobnyan bagi milék gobnyan. Gobnyan geupeubloe rot, lheueh tapeubloe meuka tamulék gobnyan hai bi geutanyoe lé bagi, hai raseuki jih. Nyoe kubi keu kah ka peubloe, tapi ka peubloe péng nyoe ka puwoe keunoe lom. Nyan han jeuet na nunggu. Nah, nyan meuilanya agoe. Hai kheun, oh, peue han tapeurunoe lé. Bèk lah meuilanya-ilanya that. Man meunyoe teukeudi geupeubloe kon lé po binatang keureubeuen, nyang peubloe panitia, pakon geupeubloe, pajan jeuet peubloe, barô jeuet peubloe lheueh peumilék lé, lheueh bagi. Walaupun tajok keu sidroe ureueng. Man binatang keureubeuen nyan na payah tabagi beujai ureueng, nyang gèt beujai ureueng teurimong. Untuk sah bagi, tacok ju leumo taplah peuet lagèe ureueng plah manok, tajok di sidroe ureueng siblah. Sah, sah. Jok ju saboh-saboh pha saboh. Plah ju leumo nyan peuet koh ju, ha, jok ju peuet droe ureueng. Ka jeuet ateueh nama fakir miskin. Tapi nyang gèt beuramé ureueng teurimong. Pakon ngon ramé ureueng teurimong berarti ramé manfaat. Le pahala teuh. Ha, meunan. Ka habéh. Na lom. Pat. Yang selanjutnya, Assalamualaikum ya, waalaikumsalam. Sering geutanyoe deungoe bak teungku-teungku geupeugah lé gurée-gurée majelis taklim bahwa ada beberapa perkara yang harus disegerakan. Salah satunya adalah mayat harus segera dikebumikan. Bahkan meunyoe aneuk sendiri han geubri, meu aneuk sendiri han geubri péh, han geubri preh. Tapi kenapa? Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu di Blang Blahdeh, meuninggai gobnyan poh seupôt, tapi geukeubumikan Singoh uroe, pakon han malam laju. Atas penjelasan, kamoe ucapkan terima kasih. Oh ma, keupeue ka butu meucontoh. Hai nyan nyang ka deuh ilée nyang ka toe, ha? Nah, jadi Abu geutanyoe nyang mulia, Allahumma ighfir lahu warhamhu, meuninggai Abu watée nyan poh 4 kureueng 15 uroe Selasa nyang ka u likot. Aturan nyang ka na, hajat di manyét disegerakan masuk liang lahat. Karena nyan permintaan janazah. Bahkan Nabi neupeugah, han geubi peuteulat-teulat tanoh. Janazah nyang tapeutreb-peutreb i darat, nyan meukarat janazah nyan. Hai ureuëng ka trok u gampông, kon hawa geunak woe rumoh. Itanyoe watée ka meuninggai teuh, nyan hana hawa teuh lé, meunyoe tatanyong bak ureuëng ka meuninggai, "Idroeneuh pajan kutanoh?" "Inoe aju lôn keuneuk woe." Sabab nyan, gak rumoh geuh kon lé inoe i darat, rumoh geuh ka idéh. Meunyoe geuduek takeubah inoe, nyan gak nyan kon teumpat droe geuh. Boh ka, ka nyoe lagée nyan. Man keujadian meuninggai Abu Barosa, meuninggai seupôt, geuseumiyueb singoh keudeh. Ka uroe barô geuseumiyueb, pakon han geuseumiyueb malam nyan laju. Nyan meunoe. Artinya, geuyue segerakan seumiyueb meunyoe hana sesuatu, hana taharapkan doa daripada muslimin wal muslimat yang akan menyalatkan dia. Meuninggai geutanyoe. Meuninggai geutanyoe, geutanyoe ureuëng gampông. Malam nyoe meuninggai, malam singoh tatanom, ireumpok meulat-lat. Hana soe dong di sampéng. Berarti beda. Meunyoe tanyoe ureuëng gampông ngon ureuëng malém, brat beda. Kiban han beda? Pat beda ureuëng gampông ngon ureuëng malém? Dum beda. Kurang pertanyaan. Kiban hana beda? Berarti meunyoe ureuëng malém nyoe beda huköm. Beda huköm hana huköm lagée thon. Tetapi ada harapan. Meuaneuk han geubi preh. Pakon han geubi preh aneuk? Ineuk jak mo. Ineuk jak klik, ineuk jak ranggong. Bék lé tanom yah lôn peunuh nyang keuneuk lheueh, ineuk u keuneuk lheueh. Nyan ka jeuet hana preh. Tapi nyoe preh nyoe barosa, karena ureuëng jiôh-jiôh geujak geunak seumayang. Man kon jeuet geuseumbahyang jeunazah gaéb? Nyan peurtanyaan lom. Tapi nyoe hana inoe. Tatamah peurtanyaan teuh. Kon hana meusti geuhadir, kon jeuet geuseumayang jeunazah gaéb di teumpat droe maséng-maséng. Na beda teuma, tameudoa seucara gaéb ataupun tameudoa seucara hadir. Oh, beda. Na ureuëng neuneuk jak cok iktibar. Na ureuëng neuneuk jak kalon. Kon masalah jaga peurasaan ureuëng, teutapi hana tanom ilée, masih ada nilai yang perlu dipahami, yang perlu dimengerti, artinya ada orang yang mengambil iktibar pada kematian ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai. Karena geujadikan lé Allah Taala, Nabi neupeugah, "Jadikan olehmu kematian itu sebagai pelajaran." Lé ureuëng nyang geujak geujak ngieng, karena kon sekadar jak ngieng, tapi mengharapkan diberikan kesempatan untuk beujeuet geumeudoa. Manfaat kon keu ureuëng pribadi nyang tapreh, tapi nyang rayeuk manfaat kepada jeunazah. Meunyoe rayeuk manfaat keu jeunazah, jeuet. Tapi meunyoe tanyoe taubah-ubah manyét, pakon gohlom trok iwoe aneuk teuh, gohlom trok iwoe cucoe, man nyan tok preh nyoe, oh nyan han geubi preh. Hana manfaat keu manyét. Man kon hana meucéh, nyoe tameudoa beuna manyét inan ikeue. Tameudoa keu adat geuseumayang bak kubu kon jeuet cit. Ini sudah dengan bermacam-macam pertimbangan, meunyoe tapeugah teungku panyang, na matan-matan kitab, tetapi nyang tacok keu ileumèe keu geutanyoe, kalau seandainya begitu kejadiannya dan nyang cok kesimpulan adalah gurèe-gurèe geutanyoe, kon meusti inan di Blang Blahdeh dan gurèe-gurèe pat laén, maka nyoe keuh nyoe peureulèe lé geutanyoe nyang na dalam gampông tanyoe ureuëng awam untuk melihat, walaupun tanyoe hana tabaca kitab, tapi até keujadian lagèe nyan jeuet keu ileumèe keu geutanyoe. Ha, hana peue-peue. Saboh treuk nyang lôn neuk tanyong Abiya na saboh blang 10 aré. Warisan dari mak, jadi na salah sidroe abang dari aneuk mak ka meuninggai. Geujak lé abang kamoe sidroe treuk geuwakaf blang nyan man 10 aré. Jadi geujak aneuk abang kamoe nyang ka meuninggai geucok bak sot 2 aré. Nyan kiban Abiya? Jeuet tacok bak sot jatah-jatah 2 aré nyang ka jatah abang kamoe atawa pakiban? Oh, ma that mula-ula. Ka meunoe. Keujadian dalam gampông na saboh keuluwarga, sidroe mak ka meuninggai. Na geukeubah warisan lé mak 10 aré blang. Dan lé mak nyoe na aneuk geuh. Jadi na salah sidroe abang dari aneuk mak nyang ka meuninggai, berarti aneuk droe geuh. Geujak lé abang kamoe, geujok lé abang kamoe keu sidroe treuk geuwakaf blang nyan man 10 aré. Lheueh nyan geujak aneuk abang kamoe nyang ka meuninggai, geujak cok bak sot 2 aré. Ék jeuet geucok pulang nyang ka lheueh geuwakaf? Meunyoe roh meuwakaf ata gob, jeuet. Nyang kayée peureulée teungku beuseupakat lé. Kareuna nyan bak harta warisan nyan nyoe kon jeuet cok harta wakaf, bu. Bèk salah-salah deungoe. Sigohlom tawakaf, tentukan meunyoe nyan warisan siapa-siapa saja pemiliknya. Soe-soe jatah waréh. Teukeudi meunyoe ka sepakat untuk wakaf, maka musyawarah ilée. Sabab kon sidroe ahli waréh, na padum-padum droe kadang. Han jeuet lé salah sidroe po pihak, ingat nyan, geucok keusimpulan ata nyoe tawakaf lé keudeh keu mak. Jeuet bak geutanyoe, han jeuet bak adoe. Nyoe lagée cuntoh nyang geutanyoe nyoe, nyoe sidroe mak, mak nyoe ka meuninggai. Na aneuk geuh gobnyan dua boh, nyoe saboh aneuk, nyoe saboh. Ha, mandua aneuk gobnyan agam. Dan aneuk nyoe, jadi na salah sidroe abang dari aneuk mak nyang ka meuninggai, geujok lé abang kamoe sidroe treuk geuwakaf blang nyan man 10 aré, geucok lé aneuk nyoe, nyoe nyang teumanyong teuntée adoe, adoe awak nyoe. Ha, nyan, oh, na sidroe treuk nampak. Nyoe awak teumanyong. Nyoe ma, nyoe blang. Ibeudôh nyoe nyang tanyong, beudôh abang nyoe lé meuninggai mak, 10 aré blang geuwakaf nyoe mandum. Lé, gobnyan hana geutanyong inoe, padahai nyan blang warisan. Beudôh aneuk ureuëng nyoe. Nyoe that. Nyoe. Geujak lé aneuk udeb, geujak aneuk bang kamoe nyang ka meuninggai. Oh, ka panyang ceurita gob. Ka meuninggai ureuëng-ureuëng lom. Nyoe aduen toh nyang ka meuninggai. Peue aduen tukang wakaf? Oh, nyoe, nyoe aduen nyoe. Gobnyan lheueh geuwakaf, ka meuninggai. Oh, mantong udeb geuh. Nyoe aduen nyoe watée geuwakaf hana geupeugah sapeue. Deudong meuninggai treuk aduen nyoe. Hai aduen nyoe, gobnyan keu nyoe adoe geuh. Ataupun kumbu geuh jupat duri, ya, meusigoe lahé. Nyang jeulaih nyoe pat awak teumanyong. Ibeudôh aneuk aduen nyoe, nyoe aduen nyoe ka meuninggai, aduen nyoe mantong. Beudôh aneuk ureuëng nyoe geujak cok 2 aré. Cok ulang. Toh keunoe 2 aré. Beugöt, nyan tajatah abu ulôn. Ék jeuet? Han. Pakon? Karena nyang jak cok nyoe aneuk. Tucoe jak cok ulang. Sabab taneuk tamanyong bak ureuëng nyan geupeugah ka seutuju. Hai meunan nyang hai kubu nyoe ka icok pulang gob, kadang hana lakée idin nyoe meunan, kadang aneuk jih nyan hana jipeu idin, peue hana jih yue jok, man lôn jok tok, nyang yue jih. Maka icok lé aneuk gob, aneuk jih pungo. Kubu icok. Nyata nyan nyata kata wakaf. Yang jelas mengambil yang telah diwakaf. Kalau sudah pasti sebut wakaf semuanya, tak boleh. Karena wakaf nyan kon milék lé manusia, tapi wakaf ka milék Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka habéh. Wallahu a'lam.